Jadi, mauliate ma amangboru. Bere. Ro do hami angka tulangmu dohot angka nantulangmu, mamboan boras pir. Songon hata ni boras pir ma, nidok pir ma bongkil boras saluhutna. Pir ma tondimi angka bere nami, sai tutu ma hami. Jadi, bere, songon hata mandokkon, hatop adong na di ahu, lambat adong sipalua. Jadi bahenon, on do dope tingkina ro hami angka tulangmu mambahen adat na hombar tu hamu na ulos tubu. Songon hata ulos tubu ma mandokkon, bere. Asa las, asa mulak tondimu tu dagingmu, bere. Unang asa diingot-ingot, asa unang mangitung angka na ro muse songon on. Songon hata boras, au ulos tubu on. Manujungi na denggan ma, manujungi na uli. Tu ho bere, tu lobi tu angka ponomparanmu. Songon i ma hami, hata nami na pos. Sahat solu ma sahat tu ho. Nunga naeng ro hami pasahathon ulos tujung tu hamu, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Irma, Bunda, Budak. Sai maninggalhon hahipason, sai maninggalhon angka na uli na denggan ma ibotongki, hamu sudena. Jadi, anggo boi nian, carita mandokkon, apalagi ma jo, kurang sarat, dan usaha. Satu, samburu ma sada utusan, carita mandokkon ma sada utusan. Annon nai? Mambuka tujung i ma ke. Mauliate, gabe do, songon i ma, songon i. Nah, dia minum. Iya, 10 hari dah. Iya. Ai, mana, Bi? Makan hari. Nak makan dulu, sudah cuma. Jadi, so ro do hami. Kasus on, ibotongki. Sai manghophon na uli na denggan ma gabe na niula. Pasang di tempat. Dapotan angka rohanta angka berengkon. Muli berengkon tong. Jadi pangan hamu ma on. Songon nidok na dua-dua ma do. Bongki ma inna ulubaku. Ba tu dia hamu muli, dapotan angka salongan ma na uli na denggan. Jadi, na, hamu ma on, sebagai las ni roha, mago ma, laho ma angka na lungun, ro ma angka na denggan. Songon i ma do hatangku tu ho bere, dohot tu angka berengkon muse. Ya, songon i ma. Suap. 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 Godang na otik pe. Takung songon on. Nah. Jadi, i berengku da. Ai adong do nenok tu ho. Sendiri soara. Tapi nggak perlu dikemarin. Jadi, nah, satu ma rupani tu ho on, otik. Asal ahu do ma tiga-tiga. Olo, asal ahu do angka. Na dua nama. Manjumpang angka dongan tubumu. Asa lupa sude, lupa sude. Asa unang sai ingot angka na lungun na dang na pininggalhon ni borungki. Da, tandok laho. Asa las roham, lupa si pikiranmu i, da. Mandalani ho, mandalani ho, da. Da. Da.